Dzień dobry wszystkim. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Jan Luca Caragiale. Dzisiaj będę odpowiadał o tym, co mnie szokuje w Rumunii. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pierwszą rzeczą, o której chciałem powiedzieć, co mnie szokuje w Rumunii, są pieniądze. Ale nie chodzi mi o to, jak wyglądają. Co prawda tu mam banknot 100 lejowy i wygląda to, jak wygląda. Jest trochę plastikowy, także różnią się te banknoty od tych, które mamy takie papierowe w Polsce. Są takie bardziej niezniszczalne, bym powiedział. Ale nie o tym chciałem powiedzieć, to jest tylko taka ciekawostka. Przede wszystkim szokuje mnie to, jak tutaj ludzie przeliczają pieniądze. A mianowicie wielu ludzi, czy to ze starszego pokolenia, czy też nawet młodzi ludzie, co już bardziej mnie, że tak powiem, dziwi, mówią na pieniądze w milionach. Czyli takie 100 lei, które tutaj Wam pokazałem, przeliczane jest na 1 milion. Denominacja w Rumunii miała miejsce w 2005 roku i od tego czasu minęło 15 lat i ludzie dalej są przyzwyczajeni do mówienia o pieniądzach, które istniały w przeszłości. Wielu ludzi, nawet młodych, uczy się tego od rodziców i nieraz miałem z tym styczność z osobami, które znam w Rumunii, że przeliczają te pieniądze na miliony. Często ich upominałem, że my nie mamy przecież teraz milionów, nie zarabiamy jak bogaci ludzie w milionach, tylko zarabiamy w setkach czy też w tysiącach. I upominałem często znajomych, żeby nie wyrażali się w ten sposób, ale są do tego przyzwyczajeni. Ja po prostu czasami udaję, że nie rozumiem, jak oni przeliczają te pieniądze, bądź też, tak jak już wspomniałem, mówię im, żeby wyrażali się poprawnie. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, która mnie dziwi, bądź też szokuje w Rumunii, jest kilka tematów związanych z jedzeniem. Pierwszym z nich jest bulion. Już kiedyś wspominałem w filmie z Maramureș, jak byliśmy. Tam Was gdzieś odeślę też do linka z tego filmu. Aczkolwiek chcę o tym wspomnieć jeszcze raz, ponieważ bulion jest zrobiony tradycyjnie, czy to w Polsce, czy w Europie, z kurczaka i z warzyw ugotowana taka zupa, a w Rumunii jest to pasta taka pomidorowa. Także bardzo mnie to zaskoczyło, jak pewnego razu chcieliśmy coś za mną ugotować i bazą wyjściową do naszego dania miał być bulion. Także doszło do kontrowersji słownej, ponieważ mieliśmy na myśli dwie całkiem inne rzeczy. Kolejnym tematem, który chciałem poruszyć, związany z jedzeniem, jest hodowla zwierząt. Tutaj w Rumunii jest pełna wolność, jeśli chodzi o hodowlę. Jest tradycją zabijanie świń przed świętami Bożego Narodzenia. Również nie ma problemu z zabijaniem innych zwierząt. Jeżeli ktoś chce ubić krowę czy też kurczaka, nie ma z tym najmniejszego problemu. W Polsce, żeby zabić własne zwierzę w celu zjedzenia, niestety są potrzebne specjalne pozwolenia, kontrola z powiatowego inspektoratu weterynaryjnego. Tutaj czegoś takiego nie ma. Jest pełna swoboda i dowolność, także to jest kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć. W Rumunii spotkałem się również z tradycją taką, że w restauracjach są podawane wykałaczki po tym, jak skończycie zjeść posiłek, i mają one służyć do czyszczenia zębów. Także to jest też taka ciekawostka. Szczerze mówiąc, trochę mnie to zdziwiło i pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Nie znaczy to, że ludzie tutaj nie myją zębów. Oczywiście, że myją, ale te wykałaczki są podawane w restauracjach i również ludzie używają ich w domu. Rumunia to jest taki ciekawy kraj, w którym ceniona jest bardziej wolność taka. I tak jak już wcześniej wspomniałem o zwierzętach, to również jest bardziej pełna dowolność, jeśli chodzi o alkohol. Ludzie tutaj robią sobie alkohol w domu, bardzo często tradycyjną palinkę czy też cujkę, i ten alkohol mają prawo sprzedawać. Nikt nie patrzy na to, czy trzeba mieć jakieś pozwolenie.
nikt tego po prostu nie sprawdza, także jest to duży plus. Często można taki alkohol też kupić na bazarach. Nie tylko ludzie sprzedają z domu, również sprzedają w takich miejscach. Jest to coś, co mi się bardzo podoba, ponieważ w Polsce wszystko jest okupione akcyzą, czy też specjalnymi koncesjami. Tutaj ludzie nie mają z tym najmniejszego problemu, także to jest duży plus. Chciałem teraz powiedzieć o ciekawych rzeczach, które są związane z weselami w Rumunii. Mianowicie, gdy się zaczyna przyjęcie weselne, nie ma podawanych, tak jak są w Polsce, zup. W Rumunii nie podaje się zupy jako pierwsze danie. No, są przystawki, jest jakieś drugie danie. Zupa jest pominięta. Dopiero jak się robi poprawiny następnego dnia, wtedy wówczas zaprasza się gości w następnym dniu na to okazję, żeby zjedli sobie taką zupę. Ale w pierwszym dniu, gdy jest robione przyjęcie weselne, tej zupy po prostu nie ma. Kolejną ciekawą rzeczą, która jest związana z weselami, jest picie alkoholu. Ja byłem wielokrotnie na różnych weselach tutaj w Rumunii i w ogóle nie jest popularne picie wódki. Nie znaczy to, że tej wódki nie ma, bo przeważnie na weselach istnieją takie bary, przychodzi kelner i pyta się, co chcesz zamówić do picia, i wtedy jak ktoś ma ochotę na taką wódkę, to kelner przynosi. W Polsce wódka musi istnieć, butelka podana na stole i polskie wesele jest bez wódki niemożliwą rzeczą. Tutaj wódki ludzie nie piją na weselach zbytnio. Jeżeli już piją jakieś mocne alkohole, to jest to właśnie tradycyjna cójka lub też palinka, ale wódka nie jest po prostu tutaj popularna. Kolejną rzeczą, o której chciałem wspomnieć, związaną z weselami, jest również wręczanie kopert. W Polsce jest przyjęta tradycja, że jak para młoda wychodzi z kościoła, składa się życzenia i wtedy te koperty z pieniędzmi w tym momencie zostają wręczane. Tutaj wygląda to inaczej, ponieważ jeżeli goście mają zwyczaj dać kopertę państwu młodym, robią to w momencie, gdy kończy się przyjęcie. Gdy już wszyscy wychodzą praktycznie z przyjęcia, jest już po imprezie, wtedy wówczas zostawiane są koperty i trochę się z tego śmiałem pewnego dnia, dyskutując na ten temat z tatomany, ponieważ powiedział mi, że to wygląda tak, że w zależności od tego, jak to przyjęcie wyglądało, to wtedy liczy się pieniądze i w pewnym momencie jest stop, tak? Wystarczy tych pieniędzy, żeby zapłacić za to wesele. I również jest otwartą taką cechą suma, jaką państwo młodzi płacą za przyjęcie od osoby, także to nie jest żadna tajemnica i również to jest liczone w cenę tego, ile zostawia się później w kopercie, także to są takie bardzo ciekawe rzeczy związane z weselami. Pewnego dnia kupiłem Ani kwiaty i były to goździki. Była bardzo zaskoczona, ponieważ te kwiaty są uznane za kwiaty, które zostawia się dla osób zmarłych na cmentarzach. Także u nas są bardziej popularne chryzantemy, które są to kwiaty, które się daje na grobach. Tutaj natomiast są to goździki. W Rumunii często można usłyszeć od przyjaciół czy też znajomych pewne zdanie: jesteś brudny na swoich ustach od języka angielskiego. W momencie, jeżeli ktoś słyszy, że mówisz coś po angielsku, rozmawiasz z kimś, to można spotkać się z taką sytuacją. Nas spotkała raz kiedyś taka sytuacja i trochę się później śmiałem, ponieważ ta sama osoba, która powiedziała to do Any, sama udostępniała później na Facebooku czy na Instagramie swoje posty w języku angielskim. Resztę mojego filmu postanowiłem nagrać z domu, ponieważ chciałem przeczytać komentarze osób, które wypowiedziały się w tym temacie na mojej grupie facebookowej, która nazywa się Love Rumunia Blogi, Vlogi i Podróże. Pod każdym z moich filmów zawsze udostępniam
link do tej grupy, jak również do Instagrama. Także jeżeli jeszcze nie dołączyliście, to serdecznie Was do tego zachęcam. Nie będę czytał imion osób, które komentowały, bo może sobie tego nie życzą. I tutaj na laptopie przede mną mam komentarze, które będę czytał. Pierwszy z nich: ceny samochodów, wynajmu czy domów, mieszkań, działek są wyrażane w euro, mimo że przecież mają swoją walutę. I tak, to jest prawda. Chciałem się do tego odnieść właśnie. Tutaj jest bardzo popularny taki portal ogłoszeniowy OLX i właśnie tam najczęściej, jak są jakieś ogłoszenia związane z wynajmem mieszkań czy też do sprzedażą, dużo właśnie cen jest podawanych w euro i dużo osób właśnie traktuje tą formę zapłaty w tej walucie jako właściwą. My za nią akurat płacimy za wynajem mieszkania w lejach. No jest to moim zdaniem taka kwestia już dogadania się i podpisania umowy z właścicielem. Aczkolwiek jest to prawda, że te ceny w euro tutaj często się spotyka. Kolejny komentarz: zachowanie kierowców, nawet zielone światło dla pieszego nie jest świętością, ale i piesi też chodzą jak chcą. W ogóle chciałem powiedzieć, że z perspektywy kierowcy, a poruszam się tutaj samochodem po Bukareszcie, jest ciężko. Jest dużo różnych sytuacji, z którymi można się spotkać. Ja mam w planie w ogóle zrobić taki odcinek na ten temat, ale nie teraz. Teraz się będą pojawiały nasze inne filmy z podróży, czy też z Bukaresztu właśnie. Natomiast odcinek odnośnie tego, jak tutaj kierowcy jeżdżą, planuję zrobić na jesieni. Chcę się do tego jakoś solidnie przygotować, żeby Wam to jak najlepiej pokazać. W każdym razie jeżdżenie tutaj samochodem nie jest łatwe. Kolejny komentarz. Ten akurat zostawił mój kolega, który tutaj napisał w ten sposób. Odnośnie kupna samochodów. Jak kupiliśmy Skodę, to obok bazaru jest budka, a w niej pani, która sporządziła umowę kupna, wyszła, popatrzyła, no jest Skoda, każdy walnął autograf i po sprawie. Ja akurat nie mam żadnego doświadczenia z kupnem samochodu w Rumunii. Nie spotkałem się z tą sytuacją, więc ciężko mi się odnieść do tego, co mój kolega napisał. Mam za to doświadczenie, jak wygląda przerejestrowanie samochodu z tablic polskich na rumuńskie. W tej kwestii mógłbym się wypowiedzieć, ale to nie jest związane z tematem tego odcinka. Może kiedy indziej. Tutaj następny, kolejny komentarz. Wydawanie reszty w sklepach. Ekspedientki nie upominają się o grosze, a i one nie zawsze chcą drobne od klienta. Tak mi się zdarzyło parę razy przy zakupach. Nie jest to nic, co akurat mogłoby mnie zszokować. Może i takie sytuacje się zdarzają. Ja natomiast miałem inną sytuację. Pewien pan chciał mi sprzedać kwiaty, które chciałem kupić dla Any i chciał wyłudzić ode mnie pieniądze, ponieważ za takie 2 kwiatki, nawet nie wiem co to za kwiatki były, chciał 60 lejów. Chciał wykorzystać fakt, że jestem obcokrajowcem i może myślał, że nie znam się na pieniądzach. Sprzedawał on na ulicy, nie miał żadnego takiego miejsca wyznaczonego specjalnie do sprzedaży. No oczywiście do tej transakcji nie doszło. Kolejny komentarz i punkt, to już jest ostatni. Bezdomność. Odnośnie ludzi bezdomnych, to jest to problem. Tutaj dużo właśnie takich osób można spotkać w Piazza Unii w Bukareszcie, w samym centrum, gdzie właśnie ci bezdomni może i moim zdaniem nawet trochę odstraszają turystów, nie powinno ich tam być, ale nikt ich stamtąd nie rusza. Stoją tam w tamtych miejscach po prostu, bo jest duży ruch
i liczą na to, że właśnie, że więcej ludzi zostawi mi jakieś pieniądze. To były wszystkie punkty, do których chciałem się odnieść. Ja tak z mojej strony to w ogóle uważam, że wszystko to, co szokuje w Rumunii, to trzeba doświadczyć mieszkając tutaj. Jeżeli przyjedziecie do tego kraju jako turyści, to może spotkacie się jedynie z tymi wykałaczkami w restauracjach. Moim zdaniem tutaj w tym kraju trzeba trochę pobyć, poznać ludzi i wtedy można zdobyć jakieś doświadczenia. Nie wiem, jakie są Wasze doświadczenia w tej kwestii, czy jako turyści, jak tutaj byliście, czy spotkaliście się z czymś, co Was szokowało, czy też mieszkając w Rumunii. Jeżeli tak, zostawcie jakiś komentarz. No i zachęcam Was również do zostawienia lajków, do udostępnienia tego filmu, jeżeli macie ochotę, no i oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.